Aijja 10 tarík januwari 2017 mongolbaror hóbor. Miru Azmi, assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Arkan Press Network News ottu hóboror tafsil. Mongdur uttore Kuñirhalir fañssúa Rohingya maiyafuare zulum goijjé ar thiañ gunári loiyé 4 lombor nemre muyadde hítar sáñti ókkole. UN or hás numainda Miss Yanghee Lee Rengun zai baade Keccengot foóñsi baade yó Keccengor mazé óiye dé mamalare takid gorí no fare hókumotor polisir zoriya. Mongdur uttore Sorfoddi bilor farar zimmadar óicoromiye gorib guraba Rohingya ókkolore ehóno zulum gorat asé. Mongdur uttore fana gorí felaiyé dé Borma gormentor militariye Rohingya fara ókkolor mazé wafes Rohingya zaibálla saádde hítarar keñça boni giyé goi nizor zat. Arkan Press Network News ottu hóboror kúlasa. Mongdur uttore Kuñirhali hoóde fara yíanor mazé giyói dé hailla raitor 10 baze dé tunor mazé 4 lombor nemre muadde ar hítar gat híya baade tinzon Rohingya ziín hámica gáñthir mazé táke ódode Kuñirhalir hítara loiyaré farar mazé góille, góli baade ehónor woktot militariye Rohingya ókkolore dóri nizai mari féle dé híyanolla bóliyaré Rohingya ókkol góror mazé hom táke. Yá baade yó Rohingya ziín morotfuain ókkol táke héndilla góror mazé nozaiyaré, ziín maiyafuain ókkol ziínottú beçain nái héndilla góror mazé zaiyaré maiyafuaindóre zulum goríbolla saiyé dé woktot maiyafuainde guzoijjé, ziyanolla farar maincé hoói fari baade uzor diyaré niyoillé dé woktor mazé guli mariyaré manúic ókkolore dure gorí diyé. Yá baade fañssúa maiyafua zeçé tinnúattu zamai nái ar duwá masum ziín 19 bosór adde 20 bosór. Yá baade maiyafuain ínoré nemrer mazé aní baade ratiya ítararé nemre muadde ar ziín hítar sáñti ókkol asé hítara loi zulum goijjé dé yían zana giyé. Yá baade biínna ódode maiyafuain ínoré 12 lak foijjonto thiañ diyaré súrai luwa foijjé. Ratiya fura rait maiyafuain ínor entezaror mazé farar ziín Rohingya ókkol asé ítara becá-becí perecanor mazé accíl. Ehónor woktor mazé ítarar sáñte dhoóñr ekkán zulum ógiyoi goi ziyán hámica Rohingya ókkolor maiyafuaindór uore militari gorí aiyér híyan hítarar sáñte óiye bóliyaré farattú zanaiyé. Yá baade ze manúic ín e hóraf ham yíanor sáñt diyé Rohingya ókkol, íinor nam dótti córom lagilé yó ehónor woktor mazé mogor tarár nam dóra zar. Ziyanolla hítara goijjé dé ham musolmanor bútore noó, insaniyotor bútore foijjonto nái dé híyanolla bóliyaré ehón tarár nam mojburon dóra forer. Ek nomborot Muhammod Salam, dui nomboror mazé Gurasan, tin nomboror mazé Rofik. Ítara tinizone miliyaré ze hammán goijjé yían duniyar ekkán insaniyotor uzzon hélaf ham de yían Rohingya ókkole yó zani faijjé. UN or hás numainda Miss Yanghee Lee 9 taríkor din Rengun foóñsi baade Keccañgor uzu rowana diyaré foóñssil goi. Keccañ ziyán Mijjina foóñsi baade Pakengor mazé foijjonto foóñssil goi. Yá baade Keccañgor mazé ze zaga ókkolor mazé larái sollé ar ze zaga ókkolor mazé insán dukkót asé, híinoré takid goitté giyé dé híyan takid gorí no fare, ze zaga ókkolor mazé foóñsa foittó eçé luncorí di no faribó buli hoiyaré, zetará héddur foijjonto ligiyé hítara uzzon híyanttú háñziyaré hédduror mazé wafes ziyánolla giyé híyan fura gorí no fare. Mogor ehónor woktor mazé hé zaga ókkolor mazé aái no faillé yó ehón Bormar report mutabek Arkanor mazé hás gorí Mondu Busidongor mazé ze zaga ókkolor mazé zaitto mone hoó hé zaga ókkolor mazé zai faribó hén hoiyaré Bormar report mutabek zana giyé. Yíanolla bóliyaré tamam Rohingya ókkol ziín hás gorí Mondu Busidongor mazé asé, fottí ekzone yar agottú zedún komicon ókkol aiccé, iínor sáñte report ókkol di baade yó honókkan fol no failé yó ar híya baade zulum bicí goillé yó ehónor woktor mazé bicí mosala endilla óiye dé ziyán yar age ógiyoi goi dé híinottú aró yían ekkán bicí hás gorí Rohingyar zulumor icu banabálla bóliyaré ekkán bicí dhoóñr torika bóliyaré tojruba asé dé Rohingya ókkole zanaiyé. Mongdur uttore Sorfoddi bil hoóde fara yíanor zimmadar óicoromu Soiyed Amin, zibár nam mocohúr nam Dhakúinna, ibáye ehón farar gorib norom masum ókkolóttu becá-becí thiañ foicá loór híya baade zendilla mone hoó héndilla hítarar sáñte zulúm ódde yiánolla bóliyaré bordac gorí nofarí tamám Ruáingga ókkolóre zanaiyé. Foóila cúrur mazé ehónor októr mazé ratiya híbar góror mazé Gorib guruba norom maincóttu 10 zon foijjonto manúic fara diya fore. Yá baade íbar singóm ókkol, sáñti ókkol ziín asé, híinor góror mazé yó fara diya fore. Ziín farar nehayot gorib manúic ókkol asé, taráttu diya fore de híyan. Tarálla bóliyaré bicéc dhoóñr zulúm ói zargói bóliyaré tamám Rohingya ókkolóre zanaiyé. Yá baade yó ehón hókumotor torfóttu ziín mesarangor nái bóli hoiyaré gór ókkol báñgibolla ordhar óiye. Ehón fottí ekkán górottú 25 cánottú 30 cán foijjonto gór ziínottú thiañ di baade gór iín báñga noforér, ar zodi di nofaredde óile gór iín hámaha báñgi fela forér. Héçe bútottu ekkán górottú 4 lákottú 3 lák héddun foijjonto thiañ loiyé. Baki kessú gór ókkolór zimmadar ókkolé thiañ di nofaredde yíanolla bóliyaré tarár uore ehón foijjonto musibot asé. Giyóide 5 taríkor din Muhammod Sidik íbattú 2 lák thiañ gór báñga noforibólla bóliyaré loiyé, zeçé 1 lák thiañ di faijjé, ehón ar 1 lák thiañ di nofaredde yíanolla bóliyaré híbaré foittó din tongorat asé bóliyaré zanaiyé. Yá baade Nur Muhammod íbattú yó 2 lák thiañ loiyé, e thiañgín giyóide 5 taríkor mazé hé farar zimmadar Ócoromuye loiyé de yían zana giyé. Borma gobormentor militari ókkolé 9 Októbor baade Rohingya fara ókkol sáf gorí duniyaittú mithá félai de éçe bútore Zammoinna hoóde yíano asé, yá baade Gozibil hoóde yíano asé. Ehón hé farar manúic ókkol ziín oinno oinno fara ókkolor mazé zaiyaré sáhara loil, hítara wafes nizor farar mazé zaibólla saádde woktór mazé, ziín hókumote manúic talac gorédde woktór mazé manúic miín bilkúl nái bóli hoiyaré, Zammoinnar uggúa Rohingya bái zibáye hoi faribóu, nam nodórileyó, híbaye manúic ókkol góli nofaribólla bóliyaré héndilla hókumotoré nái bóli hoi saráng der bóliyaré farattú zanaiyé. Yá baade Gozibilor ekzon asé, zibáye Gozibilor manúic ekzonó nái hén hoiyaré hókumotoré zanar bóliyaré farattú zanaiyé. Aziyar hóbor eddúr, muúmikká aró niyane hóbor loi aiccúm. Assalamu alaikum rahmatullahi wabarakatuhu.